Kamalpurni simi Agartala Road Sukhiyabari amchaini lukurok lahar kasulaima thaio ADM, SDM phaiwi kok rikha salsnini yagulo je sanmung tongmani bebakno rijaknai hinwi sapaimani bagwi tabuk Sukhiyabari amchaini lukurok lahar kasumani rosalaikha. Choyawi naiwi tongdi Kubui Kok TV. আরে, টাকা পয়সা যেটাই পাবেন, এটা তো অফিসে পাইবেন, রাস্তা করে পাইবেন। Kok sai ya, আমরা গেলে আমরা প্রত্যেক জিগে নাই কিনা? কতবার গেছে অফিসে আমরা? मैं आपको रेट बता रही हूँ। আরে, আপনি ধরলে ধরে নেও, ওখানে নেও। एक मिनट रुक जाइए, मैं आपको रेट बता रही हूँ। আমরাও জানা আছে। আরে, এটা তো অফিসে পাইবেন। অফিসে পাইবেন তো। গেছি, বহুতবার গেছি। গেছি তো বহুতবার। ये देखिए, ये आपका रेट है, ठीक है? ये मैं आपको बता रही हूँ, 2000। Kintu to tower to ani khe to bagan bisingo tower kaijak. Hwnkhe erpore baksa tongo, khoro jaga o segun bagan ta. Aborok no khai rijak 97,000, 98,000. Kintu ani bagan tam phaiya hwnwi, buphang tam phaiya hwnwi tower kaisa ano 25,000. Gari tala ri phungkai. Gari lai ri, gari lai, ai kunu lak, nono kam khe pai blang tong ble. Ang nono kori tong ble, hati basan mo kini hati kasu di tong ba. Abo ta wana di, hati basan tong ang tongo. Ang nong bai na hen tingke. Nongni tower complete ang kha. Abo assessment khaikani gong kha, assessment khaikani borok delai khana, teisa reassessment khaikani khaikani borok no. Khaina sana reassessment khaikani ang. Tei tang somya tong sadi. Abo somya somadhan khai. Oh, somya somadhan reassessment mai dia rang maya, hati basan mo rang manai. Ang thanai to 7 tarik, 8 tarik ang teisa je tower kok sabani sana. Ar bon number di, bon joto no. Number rwui list khibi di. Gai, bobo jaga mamane ni. Ei. Officer rok phai kheno ba SDM rok phai, tini tamo kok ri kwlangkha. Hambai media takhuk chwngno, borok phaikha, phaimani pore borok saka. Hwnkhe chwng to borokno je rubber boat ni rate kagoj tubuwi yakhno chwng phunukha borokno. Hwnkhe phunukma pore borok sakha, "Thik ase, norokno o rubber boat ni je kagoj ni onusare norokno nai o sapta rok bisingo teisa norok application khai." Application SDM o khai yakhno, o khai norokno rijaknai hinwi. Hwnkhe jodi obo bo jodi sapta kaisa ni pore jodi manya hwnkhe norok teisa haino hai teisa lahar kasunani, kasunai de. Chwng teisa haino hai chwng sapta kaisa ni bisingo chwng kuno chwng manya hwnkhe chwng teisa wngnai chwng lama nokhornani chwng baddo. Rate rok le nokno bo bahai khe rinani kok sai kwlangkha? Rate khe to je rubber boat o je tongmani ko buphang 6 bosor ni 26 bosor o rate swijak. Hwnkhe aboni bisingo tongo, borok je puro swijak tongo 6 bosor hwnkhe 5347 taka o je aboni onusare no borok rinani gosik. Nokno tini oro sabo sabo phainai phaikha? Oro phaikha motamuti, ADM phaikha, SDM phaikha, hwnkhe o additional SDM bo sok phaikha. Hwnkhe tei police rok phaikha, police, SDPO rok phaikha, phaiya hwnwi chwng bai kok salai.